Evet efendim, hafif tatlarda sizlerle birlikteyiz. Şimdi kış dönemindeyiz, malum biliyorsunuz ki, ve şiddetli öksürükleriniz vardır, boğaz ağrılarınız vardır ve ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. İnşallah birazdan vereceğimiz tarif sizlere bir yol aralayacak diye düşünüyoruz ve pratik bir şekilde evlerinizde rahatlıkla yapabilirsiniz diye değerlendirmeye alıyorum. Şimdi malzemelerimize baktığımız zaman zencefili kullanacağız, balımız ve limonumuz var, biraz da sıcak suyumuz var efendim. Pratik bir şekilde bunları kullanmış olacağız. İlk önce ne yapıyoruz? İlk önce zencefilimizi borcamımıza, daha doğrusu tabağımıza alıyoruz. Çok fazla miktarda almamıza gerek yok çünkü zencefilin fazlası da zararlıdır ve biraz bal alıyoruz. İlk önce balla zencefili karıştırıyoruz. Tabağımıza şöyle göstererek yedirmemiz lazım ki zencefilin hem tadı hem lezzeti çıkabilsin. Aynı zamanda da sağlık açısından çok daha yararlı bir hale gelebilsin istiyoruz. Evet. Ve birazcık kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Daha sonra limonunu ekleyeceğiz. Limonu da hemen sıkıyoruz. Taze sıkılmış limon suyu. Bekletmiyoruz efendim. Dolaptaki olan limonları kullanmıyoruz. Ve limonumuzu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ve karıştırarak evimizi pratik bir şekilde yapabiliriz. Öksürükleriniz varsa ve ben ne yaparsam yapayım geçmiyor diyorsanız bu tarif sizin için oldukça keyifli. Maalesef bunu ben de çok fazla kullanıyorum evde. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra zencefilimize şöyle birazcık sıcak su alacağız. Evet. Ve çok güzel bir zencefilin kokusu gelmeye başladı. Bizler evimizde pratik bir şekilde yapabiliriz. Evet. Bunu aldıktan sonra şöyle buraya alıyorum. Evet. Peki. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Birazcık dinlenmesini bekleyebiliriz. Evet. Bu kadarı yeterli. Biraz daha koysak mı acaba? Birazcık bir karıştırmak istiyorum. Evet. Birazcık dinlendikten sonra ve evimizde rahatlıkla yapabileceğimiz çayımız hazır. Ve bizler de pratik bir şekilde bunu kullanabiliriz. Evet efendim, afiyet olsun diyoruz. İnşallah bir dahaki programda görüşmek dileğiyle diyorum.